rannsachaidh ag innse gu bheil Gàidhlig a' bàsachadh anns ar sgoiltean, tha sinn seo an-diugh aig Sgoil City Scott airson faighinn a-mach na dòighean acasan Gàidhlig a shàbhaladh. Tha an rannsachadh ùr seo ag innse dhuinn nach eil sinn a' dèanamh gu leòr airson Gàidhlig a shàbhaladh. Dè tha sinne aig Sgoil City Scott a' dol a dhèanamh mu dheidhinn? Dìleab, dìleab, air feadh an t-saoghail. A bheil càil fhios agad an t-uabhas obair a tha a' dol a-steach dhan a' cheòl airson rud mar sin a dhèanamh? Nise, a bhalaich, feumaidh sinn uile obrachadh còmhla air seo. Dè tha sinn a' dol a dhèanamh? Tha seo ciamar. Èistibh ri mòran beartas guthan. Rim faighinn air iTunes agus Spotify. Cnoc, cnoc, aig an doras, cò tha sin? Thig a-steach! Hello, is sinne Gaisgich na Gàidhlig. 'S dòcha gu bheil fhios agaibh. Carson a tha trì againn an seo an-diugh? Tha sinne a' dol a chuideachadh Gàidhlig a shàbhaladh. Yay! Ciamar a tha sibh a' brosnachadh na sgoilearan seo Gàidhlig a bhruidhinn? Tha e sìmplidh. Feumaidh iad a bhruidhinn Gàidhlig ann am beatha làitheil aca. Bhosa, Anna, bhosa! Seo sinn, anns an leabharlann, far a bheil na sgoilearan trang a' leughadh. Uill, a ghaisgich, 's mòr nach eil a h-uile sgoilear a' bruidhinn Gàidhlig fad an latha.